איז די מעשה אזוי, די וואך איז פרשת וירא, און איז דא די מעשה פון סדום, איז דא א מורא'דיגע אינטערעסאנטע זאך, שטייט אז לוט, לוט'ס ווייב, מען גייט ארויס, מען לויפט ארויס פון סדום, די פלאץ ברענט, ס'איז געפערליך, און מען לויפט ארויס, זאגט דער מלאך, קוק נישט צוריק, אל תבט מאחריך, קוק נישט צוריק, און אויב יא וועט נישט טויגן. וואס שטייט אין די פסוק? זי האט זיך נישט געקענט איינהאלטן, און און זי איז געווארן ותהי נציב מלח, זי איז געווארן א נציב מלח. איז בעצם, כ'מיין ס'איז זייער א basic, מ'דארף פארשטיין, יעדע זאך אין די תורה געשעט פאר א סיבה. א נס, א מופת למעלה מדרך הטבע געשעט נישט פאר גארנישט. וואסערע value, דארף שטיין, פאר מענטש, מכת דם למשל, דם איז נישט א גרויסע מכה, טראכט אריין, scientifically, בלוט איז מסתם ninety percent וואסער anyway, right? מסתם אפילו מער. איז די פאר molecules צו טוישן פון בלוט צו איז נישט א גרויסע, מאכן א מלח, זאלץ פון א מענטש איז no שייכות, ס'איז א ריזיגע ריזיגע נס, ס'איז א נס ווי קריעת ים סוף. וואס איז די function פון די נס פון אשתו של לוט ווערן א נציב מלח? פארוואס האט די אייבערשטער עס געטון? און די גאנצע זאגן קוק נישט עפעס א מין זאך, קוק נישט איז ווערן עפעס א magic, עס צוריק קומען יא, וואס האט מען מאכט א ברכה אויף דעם, איינער גייט, ס'איז זייער א funny זאך. די פשט איז אזוי, מען דארף זיך אריינלייגן פאר א מינוט אין די אין די שיך פון לוט'ס ווייב, לוט'ס ווייב האט א גאנצע לעבן, זי וואוינט אין סדום, זי איז געבוירן מסתם אין סדום, זי וואוינט דארט זעכציג יאר, זי איז איר מאן איז יעצט געווארן די פרעזידענט פון סדום, חשוב'ע מענטשן, זי האט family, זי האט neighbors, זי האט א culture, זי האט יעדע זאך וואס א מענטש האט ווען ער וואוינט פופציג יאר אין א פלאץ. און די פראבלעם איז אז פון איין מינוט אויפן צווייטן איז יעדע זאך אין איר לעבן, ס'איז נישט היינט וואס דו האסט מענטשן דא און מענטשן דארט, יעדע זאך, life as she knows it, איז אויס, ס'איז נישט דא, די גאנצע לעבן איז חרוב געווארן, נישט דא קיין איין part פון איר לעבן, נישט דא קיין איין מענטש וואס זי קען, נישט איין זאך אין society וואס exist נאך. און דאס איז די ultimate situation ווען א מענטש קומט צו א פלאץ ווי ס'איז fight, flight, freeze, די reaction פון אסאך פון וואס וואס טוט מען אין אזא מצב? דיין גאנצע לעבן איז חרוב געווארן, דיין גאנצע לעבן איז אויס. די מלאך זאגט איר, הער מיך אויס, איך sympathize מיט דיך זייער שטארק, די פראבלעם איז אבער דו קענסט דא נישט בלייבן, אויב דו גייסט דא בלייבן, אויב דו גייסט בלייבן stuck אין יענע לעבן, יענע לעבן איז שוין נישט דא. און די איינציגסטע וועג וויאזוי דו קענסט survive ן איז אויב דו גייסט ווייטער. און די פראבלעם איז אזויפיל מענטשן ווען ס'קומט צו אזא situation וואס you had something working, you had something going for you, האסט געהאט א דזשאב וואס איז געווען גוט, האסט געהאט א פלאץ ווי דו האסט דיך געדרייט וואס איז געווען גוט, האסט געהאט nostalgic memories, גוטע זאכן, it worked for twenty years, it worked for thirty years, ס'קומט אסאך מאל צו צו א מצב where it doesn't work anymore, and ווען ס'קומט צו אזא מצב איז ס'מורא'דיג מורא'דיג שווער to move on, ווייל אונז זעמיר צוריקגעשלעפט און אונז געדענק מיר ווי גוט ס'האט געארבעט, so you try to make it work, and you try און יו try און יו try and it doesn't work. וואס דער מלאך זאגט איז, קוק נישט צוריק, קוק נישט צוריק ווייל דו ווייסט וואס גייט געשען און דאס איז א פחד נורא. דאס איז נישט קיין נס. די גאנצע זאלץ איז נישט קיין נס. אין פרשת נצבים שטייט וואס גייט געשען ווען מען פאלגט נישט די אייבערשטער, אז ס'גייט חרוב ווערן. וואס שטייט דארט? ס'גייט שטיין אז איז ואמר הדור האחרון מנחם ישיב אחריכם ונח ישיב מזרח זה וראו את מכות הארץ ואת תחלואיה אשר הכחילה ה' בה. מ'וועט זען ארץ ישראל ווי עס וועט אויסזען וואס די אייבערשטער האט דארט געטון. ווי אזוי גייט עס אויסזען? גופרית ומלח שריפה כל ארצה לא תזרע ולא תצמיח לא יעלה בה כל כמהפכת סדום. די ingredients פון מהפכת סדום איז געווען וואס? גופרית ומלח. די מלח איז נישט געווען קיין נס. די מלח וואס אשת לוט איז געווען די natural גופרית ומלח וואס האט חרוב געמאכט סדום. זאגט איר די מלאך הער מיך אויס דיין לעבן ווערט חרוב. די everything you know it ווערט חרוב איז אויס ס'איז גארנישט דא. so וואס גייסטו יעצט טון? אל תביט מאחור קוק נישט צוריק דו ווייסט פארוואס? ווייל יענע לעבן exist נישט. אשת לוט שטייט דארט און די future on one hand די future שטייט איר קעגן די אויגן, אבער איר גאנצע past, איר גאנצע לעבן, life as she knows שטייט שטייט פון אונטן. זאגט דער מלאך דאס איז א dangerous place to be, קוק נישט צוריק, ווייל אויב דו גייסט צוריק דו ווייסט וואס גייט געשען? די רעה וואס קומט travel ט, right? עס האט גע travel ט, מען זעט לוט האט געוואלט אנטלויפן ווייל ער האט געוואלט אנטלויפן פון די רעה, so ער זאגט פן תדבקני הרעה, אזוי זאגט לוט, so די רעה, וואס איז די רעה? מלח, גופרית און איז traveling, so it's traveling and it's coming און אשת לוט שטייט דארט און זי קוקט צוריק און זאגט I don't have what it takes to move on, I don't have what it takes to take that step, פארגעסן אלעס וואס איז געווען ביז יעצט and take a new step into my new life. She didn't have, און וואס איז געשען? די רעה איז געקומען און זי איז געווארן א חלק פון די רעה, ס'איז נישט קיין שום נס, ס'איז גארנישט געשען. זי איז געווארן א נציב מלח, זי איז די symbolism פון איינער וואס איז stuck, stuck in the past even though your life is crumbling around you, even though that which worked for thirty years ס'ארבעט שוין נישט, ס'געשעהט ס'ארבעט שוין, איז א מענטש דארף קומען צו אזא מצב און זאגן דו ווילסט זיין א נציב מלח, וויפיל מענטשן זעהן מיר אין בית מדרש זענען א נציב מלח, ער פרובירט צו לעבן א לעבן פון צוואנציג יאר צוריק, ער איז א שטיק נציב, ער איז א product פון א failed, פון א failed attempt פון recreate ן עפעס וואס האט אמאל געארבעט. move on, and if you can, and don't look back, because if you do, איז עסטו דארט בלייבן לעולם ועד. יעצט, יעצט, יעצט וואס איז די flip, דאס איז, this is where gets crazy, וואס איז די flip side דערפון? ווער איז די antithesis פון פון אשת לוט? לוט'ס טעכטער. לוט'ס טעכטער קומען אן אין א הייל. וואס איז דא, וואס איז די מעשה דארט מיט נשקה אבינו יין? די חזל זאגן מצאתי דוד עבדי, היכן מצאתיו, די אייבערשטער האט געטראפן דוד, ווי האט ער אים געטראפן? אין סדום. ס'איז א מאדנע מדרש. נאר ס'איז obvious וואס ער מיינט צו זאגן, ווייל עמון און מואב, רות מואביה, בקיצור, רות וואס דוד המלך שטאמט פון סדום, וואס האט דאס שייכות איינס מיטן צווייטן? שטייט אין די פסוק, יעדער קען די מעשה, אז זיי האבן אנגעשיכורט זייער טאטע, ווייל ווייל זיי, יא, די גאנצע מעשה דארט. קענסט זאגן ווי ס'איז געווען וויין דארט? זיי האבן מיטגענומען וויין? זיי האבן גארנישט מיטגענומען, זיי האבן מורא געהאט זיי גייען שטארבן, זיי האבן מיטגענומען וויין? משוגע? איז רשי זאגט נזדמן להם בדרך נס. הפוך על הפוך, פונקט פארקערט בעצם. זיי, זיי האבן געהאט א מחשבה די בנות לוט אזוי, די וועלט איז חרוב געווארן, ס'האט survive ט דריי מענטשן. אין די הייל ליגט די key of life. דא ליגט עס, ווייל ווייל אויב אונז זעמיר דא, און מוז דא זיין די key די key of the future of the world ליגט אין דער הייל. זענען זיי געגאנגען זוכן וואס מען קען טרעפן. זיי האבן געזוכט און געזוכט, וואס איז געשען? זיי האבן געטראפן א crowbar, איך האב נישט קיין אהנונג וואס וואלט געשען. זיי האבן פונקט, עס איז געווען א שיכור דארט דריי טעג פריער האט איבערגעלאזט וויין. און זיי האבן געזאגט וויין, וויין, וויין. וויין האט די, וואס איז וויין? משקה את אבינו יין. די מחשבה, די מחשבה פון לעבן קענען האבן די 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 קאפ אויפן פלאץ צו צו זיין משוכנע אז אין my circumstance now, אין מיין מצב יעצט, די וועלט פלאקערט, די וועלט ברענט, די וועלט איז א שטיק מלח, די וועלט איז א חורבן, דא איז האב איך די tools that takes for the future of the וועלט, דאס איז משיח, דאס איז דאס איז מצאתי דוד עבדי היכן מצאתיו נאר בסדום, ווייל דעם קוק די contrast צווישן די צוויי פרויען. קוק, קוק ווי ווייט די צוויי, איינער איז א נציב מלח, איינער איז stuck, איינער איז א symbol פון חורבן, פון נעכטן, פון not being able to be to be frozen in the past, און איינער איז completely forward looking, completely facing the future, און איז convinced אז אין מיין מצב האב איך די key of life. און focus ן אויף די צוויי פרויען, דאס איז, דאס איז, ס'איז unbelievable. דאס איז די story פון די וואכעדיגע פרשה.